World Health Organization hin pen artificial sugar ok pran aphan ko ansi ke me ka heno asat lang kelang hud ke long ponang thekela puhen lo alternative sugar ke chopen ok pran aphan ke pa meji kalisi ke phalang nuang rengsi ongmuna Aruni phai crate trokarni World Health Organization hin pen artificial sugar sweeteners mate non sugar sweeteners NSS ongdung ke chwa sona mong a hormolong e ok arsem ke pathik vet pen ke pa doji aphan pa men pen ke jokpon ke do hormuan ke choche de ja phan si than paripon athela haya hormon ke chopen ok pran arsem do vet pop ke na hokta ang thekeklang avi Labang solam the ke paklang lake WHO hin pen satlang kelang ponalong ang the kelang pen si paklang ponlo NSS pen okprana phan thangalewe lapen labang so hormone ke chopen fat sitami pajumje Alternative sugars lapen non sugar sweeteners akele ke chopen type 2 diabetes cardiovascular diseases lapen arleng ke thetum mortality rate sitami batpon oji puta than pon thu WHO Nutrition and Food Safety Director Francisco Branca hinpen kaninje ponatenke free sugars alar NSS ke chopen ke oktan aphan thanglebe labang solar ke thesere unsweetened food lapen unsweetened beverages ke enabangsi oktan aphan ale ki do thuji pusi thanpon World X report Cardinal Live